Shalom ma hubanta haganupan. Bapa, Inang, haganupan hita na beribadah i gereja on, sonai homa nasiam haganupan Bapa Inang na mandihuti ibadah melalui live streaming GKPS Padang Bulan. Sadari on, Minggu 5 Mei 2024. Goran ni Minggu Rogate, Minggu Martonggo. Janah ibadahta sadari on ai ma pake hita tata ibadah Minggu Kemitraan, na paingatkon hita paboa GKPS marbona humbani kemitraan marhitei penugasan misi hun Jerman hu Simalungun bani tahun 1903. Kemitraan ai marhitei misi bersama gereja-gereja UEM na adong i Asia, Eropa, Afrika. Paboa GKPS ai ma gereja misi na maningon tetap bermitra. On ma irayahon hita sadari on. Torih hita kertas acarata, adong ralat otik bani halaman 5, doding Haleluya nomor 340, ijai tartulis, huondoskon bani Jesus haganupan dirikon, na sasintongni haganupan gogohkin. Dob ai holi bani acara khusus on homa, nomor 5 tonggo pangipition, dob ai galangan koor humbani seksi inang, pakon galangan gerak dan lagu na ibobahon niombahta hun TK Efrata. Nai ma ipadaskan nami. Topik mingguta sadari on, ganupan na mangindo sai na manjalo do. Jadi Bapa Inang, anggo ihatahon hanami holi, salam Minggu Kemitraan ma hubanta haganupan, balos nasiam, marsitungkolan, marsiurupan, marsiidangan. Baen hita. Salam Minggu Kemitraan ma hubanta haganupan. Marsitungkolan, marsiurupan, marsiidangan. Terima kasih. Pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta. Laho mandihuti ibadah Minggu Kemitraan sadari on. Ase Tonduy Napansing ma mangajar-ajari, mampargogohi hita, dear mardalan ibadahta on humbani mungkahni ronsi bani ujungni holi. Ase martonggo hita secara pribadi. Amin. Nasiam hasoman, sisada angkula do hita ibagas Kristus. Age pe marlegan-legan bohi ampa rupanta, sonai age pikiranta. Tapi talup do hita pataridahkon, na sada do hita ibagas pandiloon ni Tuhan in, laho pataridah tanda-tanda harajaon ni Naibata. Haganup halak na porsaya i atas tanoh on maningon sada do, songon Kristus na sada pakon Bapa. Sonai do homa hita, maningon lobei sada sama hita, janah sada hubani Kristus. Bani Minggu Kemitraan sadari on, riap do hita mangadongkon kebaktian Minggu Kemitraan pakon opat mitranta i Jerman, ai ma Distrik Hagen, Distrik Solingen, Dekanat an der Dill, pakon Dekanat Westerwald. Marhiteihon ni ai, iparatah do hubanta, bahasa sada do homa GKPS pakon gereja-gereja na i tanoh on. Ai ma mandilo ganup jolma ase mananda Naibata. Salam mitra, salam Minggu Kemitraan ma hubanta haganupan. Marsitungkolan, marsiurupan, marsiidangan. Terima kasih. Jongjong ma kuria. Mandoding hita Haleluya nomor 501, ayat 1 pakon ayat 2. Sanggah mandoding holi, masuk ma barisan prosesi. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai pintor do hata ni Jahowa, anjaha sintong do sagala pambahenanni. Holong do uhurni bani hapintoran ampa uhum. Idop ni uhur ni Jahowa do manggoki tanoh on. Marhitei hata ni Jahowa do ijadihon langit, anjaha marhitei hosa ni pamanganni sagala balani. Ipatumpu do Bani laut songon bongbongan, ibahen do laut bolak ai markamar-kamar. Sai marhabiaran bani Jahowa ma ganup tanoh on, anjaha gobir ma i lobeiNi ganup sindunia on. Ai marsahap Ia gabe jadi ma, ai mamarentah Ia gabe adong ma. Jahowa do mansedahon riah ni bangsa-bangsa parbegu, seng asi ibahen pingkiran ni bangsa-bangsa. Tapi ranggian ni Jahowa totap do sadokah ni dokahni, pingkiran ni uhurni pe marsundut-sundut do. Martuah ma bangsa na mambahen Jahowa Naibatani, ai ma bangsa pinilih gabe parbagianan Bani. Manatap-natap do Jahowa hun nagori atas, ikawahkon ganup anak ni jolma in. Humbani iananni marparatas tonggor do Ia bani haganup na mangiankon tanoh on. Ia do na manjadihon uhur ni sidea, Ia mardiateihon sagala horja ni sidea. Seng monang raja marhitei buei ni bala, seng maluah puanglima marhitei surung ni gogoh. Taroto do halak na manajamkon gogoh ni huda, ai marhitei gogohni na buei ai seng boi ia paluahkon. Tonggor ma, dompak na mangkabiarisi do mata ni Jahowa, dompak halak na marpangarapan bani idop ni uhurni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Naibata paridop uhur na tarsulur, idilo Ham do kuriamu gabe saksi bani harajaonmu, marhitei gerejamu na totap marhasadaon pajongjongkon sura-suramu i tanoh on. Sada do kuriamu mandalankon pandiloan in, marhitei na pataridahkon goluh na marsihaholongan, marsitungkolan ampa marsipardiateian. Lambin patangkas Ham ma bannami hinaporlu ni hasadaon in, marhitei kemitraan i tongah-tongah ni gereja, ase tongtong hanami mangkaporluhon parsaninaon na jenges sama hanami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, tarpuji janah marmulia ma goranMu, marhitei Jesus Kristus Sipaluah in. Amen. Hundul ma huria. Mandoding hita Haleluya nomor 5, ayat 1 das hubani ayat 3. Hupuji holong ni ateimu. Sahap maningon martuhan, ningon manggoluh au Bamu. Seng jumpah au be hagoluhan, anggo seng na pinisirsir-Mu. Dodingkon hita ayat 3. Riap ma hita jongjong. Roh ma hita humbani Tuhanta ibagas toruh ampa unduk ni uhur, mansopotkon ganup dousa ampa hahuranganta. Ham ale Tuhan, roh do nuan hanami marrogop hu lobei-lobei-Mu. Mangaku do hanami bani hahurangan ampa dousa na sai tong ihorjahon hanami. Selaku jolma na tinompa, talup do hanami patarida holong humbani hasomannami jolma. Tapi gati do pitah holong humbani dirinami sandiri do hansa idalankon hanami. Mabiar ope hanami gabe marhahurangan, anggo marpambahenan hanami hubani halak na legan. Ra ope hanami pahata-hata hasomannami, ampa manobuti na hurang ni sidea, hape talup gabe sipanungkoli do namin hanami. Ham ale Tuhan, hanami do parhiteionMu gabe siboan dame ampa sigomgomi bani hasomannami. Tapi hotop ope masa na pajuntul-juntulon diri, janah patarida na lobihnami. Idilo Ham do hanami, ase gabe sisada horja ampa tanggung jawab i tongah-tongah ni kuria in. Tapi buei ope humbannami, na lang ra mambere uhur i tongah-tongah ni hasadaon in. Ham, o Tuhan, na mangkaholongi hanami, porini ibalaskon Ham bannami romban hubani dousanami in. Hamateon do ulihnami magira. Holong ma Ham mangidah hanami na galek on. Salpuhon Ham ma ringisMu humbannami. Madorun anjaha madoyuk do nuan ahapnami, maila janah tarbador i lobei-lobeiMu. Holong ma Ham bannami, ale Tuhan, gomgomi Ham ma hanami bani habong ni holongMu. Tangar hita ma hata ni Naibata baga-baga pasal hasasapan ni dosa. Anjaha manghophop haganup do ia matei, ase ulang manggoluh bani dirini be na manggoluh in, tapi ase manggoluh sidea bani, na dob matei anjaha mulak manggoluh manghophop sidea. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Domma mangindo hasasapan ni dosa hita, dodingta Haleluya nomor 353, ayat 1 pakon ayat 2. Marsora do Tonduy ni Tuhanta in. Marunduk ni uhur, sopotkon ma in. Pambahenmu na jahat ampa jungkatmin. Dodingkon hita ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh hubani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i sambing ni Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonari masuk ma hita hubani acara khusus, ai ma pelantikan pengurus diakonia sosial GKPS Padang Bulan, dob ai holi manaksihon tonah pimpinan sinode, refleksi kemitraan, tingting kuria, tonggo pangapition, lanjut galangan koor humbani seksi inang, pakon galangan gerak dan lagu humbani niombah TK Efrata. Bani panorang holi mandoding on, roh ma nasiam hasoman nami, na sihol ilantik gabe pengurus Diakonia Sosial Padang Bulan periode 2024 das hubani 2029. Mandoding ma hita. Dodingta Haleluya nomor 375 ayat 1. Nasiam hasoman sahaporsayaon. Dalam rangka mandalankon pakon maningkatkon tugas pandiloon pakon suruhan gereja, ibentuk GKPS do kepengurusan diakonia sosial. Marhitei pengurus diakonia sosial, iarapkon do boi lebih khusus ipikirhon dalan laho pamajuhon pagori ni kuria GKPS Padang Bulan, ase lambin matoras ibagas goluh partonduyon, sonai age pargoluhon siganup ari, romban hubani hata ni Naibata. Ase boi lebih torsa pardalanan ni horja in, itotapkon do na gabe pengurus diakonia sosial GKPS Padang Bulan, janah iaturhon do homa masa baktini. Domu hujai, jongjong do nuan ijon, na dob tarpilih gabe pengurus diakonia sosial periode on, laho manjalo tugas, wewenang pakon tanggung jawab, domu hubani peraturan ni GKPS pasal ai. Horja ampa tanggung jawab. Nasiam do na dob tarpilih gabe pengurus diakonia sosial i jemaat on. Naibata do na mamilih anjaha manotapkon ham gabe juak-juakni, laho mangidangi i tongah-tongah ni kuriani. Halani ai husimada kuria in do ham parlobei martanggung jawab. Anjaha bani pelaksanaan ni horja, hubani pimpinan majelis jemaat do nasiam martanggung jawab. Gabe hasoman sahorja do nasiam rap pakon haganup parhorja ni kuria, ase sauhur janah sasora ma mandalankon horja, na niondoskon bani nasiam sadari on. Siusahononkon nasiam do dalan panogu-noguon bani pagori ni kuria, na iondoskon hubani nasiam, tarlobih i tongah-tongah pangidangion diakonia sosial, ase lambin matoras sidea ibagas idop ni uhur, pakon panandaion bani Tuhanta Jesus Kristus, janah ase lambin taridah goluh hakristenon bani pargoluhon ni sidea, na gabe hasaksian na manggoluh i tanoh on. Gabe sitiruon ma nasiam bani pagori na iondoskon hubani nasiam. Halani ai, parlahohon ma na talup songon sahalak pambobai na tongtong marparguruan hubani Jesus Kristus Raja ni kuria in. Sai ihasomani idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus ma ham, mandalankon haganup horja pakon tanggung jawab nasiam bei. Sukun-sukun pakon pangakuan. Paima ilantik nasiam, sihol do ibotohon ni kuria on, songon aha bulat ni uhur nasiam mandalankon horja na iondoskon hubani nasiam. Halani ai balorsi nasiam ma na husungkun on bani nasiam, i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on. Sirsir do nasiam lantikon gabe pengurus diakonia sosial GKPS Padang Bulan on, ampa humbani bulat ni uhur nasiam do manjalo janah mandalankon horja in, anggo sonai do bulat ni nasiam, hatahon nasiam ma balos nasiam. Tarima kasih ma bani Naibata, bani hasirsiron pakon bulat ni uhur nasiam, anggo songon ai, hatahon nasiam ma pangakuan pakon janji nasiam. Nasiam hasoman sakuria on. Domma tangkas ibogei hita sonaha pangakuan pakon janji ni hasomanta, mandalankon horja pangidangion na iondoskon hubani sidea. Sonari ibasa ma SK hubani sidea. Keputusan nomor 268/A.1.2/IV/2024 tentang pengurus diakonia sosial GKPS Padang Bulan periode 2024-2029. Pimpinan Majelis Jemaat Gereja Kristen Protestan Simalungun, Padang Bulan, Medan, menimbang bahwa untuk memperlancar dan meningkatkan pelayanan diakonia sosial Jemaat GKPS Padang Bulan, dirasa perlu untuk mengangkat pengurus diakonia sosial. Mengingat program kerja GKPS Padang Bulan tahun 2024 memperhatikan rapat Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan Kamis 21 Maret 2024, memutuskan menetapkan pertama, mengangkat pengurus diakonia sosial Jemaat GKPS Padang Bulan Medan untuk periode 2024 sampai dengan tahun 2029, yaitu Ketua Samas Raja Dingding Girsang, Wakil Ketua calon Sintua Marili Tua Purba, Sekretaris Sintua Wilser Sipayung, Bendahara Sintua Nurita Rajagukguk, Komisaris Sektor, Sektor 1 Bapak Afrianto Damanik, Sektor 2 Bapak Wardani Saragih, Sektor 3 Bapak Pormanto Haloho, Sektor 4 Bapak Edward Simarmata, Sektor 5 Bapak Rudi Turnip, Sektor 6 Inang calon Syamas Betty Saragih. Kedua, pengurus diakonia sosial bertugas sesuai dengan uraian tugas yang telah ditetapkan untuk memperlancar kegiatan sesuai dengan peraturan yang berlaku di GKPS. Ketiga, surat keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan dengan ketentuan apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan atau kekurangan, maka surat ini akan diperbarui sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Medan pada tanggal 5 Mei 2024, pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan Medan, Pengantar Jemaat Sintua Suri Abadi Sembiring ditandatangani, Sekretaris Sintua Wanris Pindo Purba ditandatangani. Sonari pelantikan. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sadari on Minggu tanggal 5 Mei 2024, nalantik ma nasiam gabe pengurus diakonia sosial GKPS Padang Bulan periode 2024-2029. Tuhan Naibata ma mangkasomani ampa mampargogohi nasiam mangkorjahon horja in bahen hasangapan ni goranni. Amen. Mandoding hita. Dodingta Haleluya nomor 340 ayat 4, Huondoskon bani Jesus. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami ibagas goran ni Jesus Raja ni kuria in. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani idop ni uhurMu na tongtong marmudu-mudu kuriaMu, marhitei horja ni juak-juakMu. Ididah Ham do na jongjong nuan ijon, na dob iangkat kuriaMu, gabe pengurus diakonia sosial i jemaat on, anjaha domma sirsir manjalo horja pakon tanggung jawabni bei. Halani ai, tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin maruhur, janah lambin margogoh sidea, mandalankon horja na dob ondos bani sidea. Sihol ma marhitei horja ni sidea, boi lambin talar idop ni uhur, holong pakon pasu-pasuMu bani ganup jolma. Patubuh Ham ma bani sidea uhur na sirsir mamparbahenan na madear dompak Ham, dompak kuriaMu, pakon dompak hasoman jolma, ase lambin marsangap janah marmulia goranMu i tanoh on. Jalo Ham ma tonggo nami on, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Menghadap kuria ma nasiam na dob ilantik. Kuria na nihargani Tuhanta Jesus Kristus. On ma hasomanta parhorja na dob sirsir mandalankon horja i tongah-tongah ni kuria gabe pengurus diakonia sosial GKPS Padang Bulan sidea. Atas nama Majelis Jemaat Padang Bulan hatahon nami ma, selamat mandalankon horja pangidangion ma hubani nasiam. Tuhan Naibata ma mangkasomani nasiam. Sonari mangindo hanami hubani haganup PMJ ase iserahkon hita SK. Dob konsi holi iserahkon holi SK, serah terima hita. Siap holi serah terima, tading ma holi ketua i lobei on, anjaha holi dob konsi serah terima, marsahap ma parlobei hubani pengurus diakonia sosial na dokah, siap ai holi na baru. Jadi ondoskon hita ma SK hubani sidea. Hasoman sakuria, sabar hita tongkin nari lang pala ganjang be. Ase serah terima ma hita, domu hujai ipangindo hanami ma hubani ketua na dokah, pakon ketua na baru ase tanda tangan hita berita acara. Ya, terima kasih, sonari iondoskon pengurus na dokah ma berkas-berkas pakon duit hubani pengurus na baru, ase ijalo nasiam. Iya, hanami pengurus diakoni sosial GKPS Padang Bulan mangondoskon ai ma laporan keuangan hubani nasiam pengurus diakoni sosial na baru. Ijon iondoskon hanami laporan keuangan, penerimaan pakon pengeluaran. Janah anggo duitni, lang adong ijon duit kontan. Halani i rekening do duitni, iondoskon hanami pe holi hubani nasiam, ai ma duit ni diakoni sosial. Hira sonai ma tadi. Ya. Oh, saldo ni diakoni sosial GKPS Padang Bulan sonari, bahatni 16.699.238 rupiah. Ya, ai ma duit. Ya, jadi ibere nami ma panorang, marsisalaman nasiam. Ya, jadi na parlobei ase padas hata ma ketua na dokah, ijon ma ham. Tarima kasih hubani Tuhan, halani bere dope parhorason, hasehaton hubani hita, boi markebaktian, marparsaoran hita bani panorang on, mamuji pakon pasangapkon goran ni Tuhan. Janah tarima kasih hubani Tuhan, das hubani panorang on, ai ma domma salosei acara pelantikan pengurus diakoni sosial na baru, halani haganupan ai halani holong ni atei ni Tuhan boi mardalan jenges. Na parlobei hanami mewakili pengurus diakoni sosial GKPS Padang Bulan, mangkatahon tarima kasih hubani jemaat, bani hasirsiron ni hita haganupan, ai ma na ambil bagian, ai ma marhiteihon ni na mambayar, na mambere iuran hubani diakoni sosial pakon na marbanggal ni uhur. Halani haganupan ai humbani hita do untuk hita, dari kita untuk kita. Ai do hite ni huria in manonggohon jemaat ibagas na marpusok ni uhur sonai ge ibagas na boritan. Halani ai domma terpilih, domma ilantik pengurus na baru, ulang lupa hita tanggung jawabta sebagai anggota huria, ase boi mardalan jenges pangidangion ni huria GKPS Padang Bulan bani huria ibagas na marpusok ni uhur sonai ge na boritan. Hatanami pengurus diakoni sosial na dob lewat, lang tarbaen lang, bahat do hahurangan hasalahannami bagas pangidangionnami hubani huria in, jemaat GKPS Padang Bulan. Hordong-hordong na helpat nini ulang ipandurdurhon. Pori pe bahat hanami na hurang na lepak, bapa inang, lang na isangaja hanami ai. Tapi manganju ma nasiam, ulang ma pala sai iparuhurhon. Tene porhanger. Jadi hubani nasiam pengurus diakoni sosial na baru. Pos do uhur, ihasomani Tuhan do nasiam mangkorjahon na mangidangi tongah-tongah ni kuria in. Mangi-mangi ni pining ma tampe i atas batu. Tuhan Jesus ma na mangiring-iring pangidangion ni nasiam i tongah-tongah ni kuria GKPS Padang Bulan. Marhiteihon bani bidang seksi diakoni sosial, Tuhanta Naibata ma na mamasu-masu. Harapanta, tonggonta haganupan huria GKPS Padang Bulan. Sehat-sehat hita haganupan. Idurung ma sibahut nini dapot haporas pakon ihan. Haganupan ma huria GKPS Padang Bulan on sehat-sehat. Jumpahan ipasu horas-horas, jumpahan pansarian ma ipasu-pasu Tuhan. Jadi ai ma hata nami pengurus diakoni sosial na dob salpu, anggo dong hahurangan nami, anggo dong kurang lobih, mangindo maaf hanami, manganju ma nasiam, lang tarbaen lang bahat hahurangan nami, sadokah hanami mangkorjahon manjolom diakoni sosial GKPS Padang Bulan. Terima kasih. Shalom ma hubanta ganupan. Shalom. Ya, parlobei ikatahon hita tarima kasih banggal hubani Tuhanta Jesus Kristus. Halani boi sadari on mardalan acara na domma itotapkon hita, ai ma pelantikan pengurus diakoni sosial Padang Bulan na baru. Jadi na mangihut ikatahon hanami tarima kasih banggal hubani nasiam pengurus na lama, na domma mangkorjahon haganupan kegiatan diakoni sosial Padang Bulan sadokah on. Na mangihut ikatahon hanami tarima kasih homa hubani pimpinan majelis jemaat na domma melantik, janah na domma manotapkon hanami sebagai pengurus diakoni sosial Padang Bulan. Sai andohar Tuhan ma tongtong na mamasu-masu i tongah-tongahta haganupan jemaat GKPS Padang Bulan on. Janah bani panorang on mangindo hanami sebagai pengurus na baru hubanta haganupan anggota jemaat GKPS Padang Bulan. Ase tongtong ma nasiam mambere masukan, janah mangurupi hanami pengurus diakoni sosial on, ase boi hanami mandalankon haganupan tugas-tugas nami sebagai pengurus diakoni sosial na berkaitan hubani jemaat GKPS Padang Bulan. Jadi na terakhir, arap uhur nami, aha na domma ikatahon pengurus lama nongkan, boi sidalankon haganupan. Halani humbani hita, untuk hita, i tongah-tongahta haganupan anggota GKPS Jemaat Padang Bulan. Sonai ma sahap na boi bere hanami, ijon ikatahon hanami tarima kasih banggal ma hubanta haganupan, tarlobih ma hubani Tuhan Jesus. Tarima kasih ma. Ya, terima kasih ma, mulak ma hita. Salam Minggu Kemitraan ma hubanta haganupan. Bani na ipestahon hita Minggu Kemitraan GKPS sadari on, ipadas hanami do tonah hubanta. Minggu Kemitraan pasingatkon hita, paboa GKPS ai ma gereja na marbona humbani kemitraan, marhitei penugasan misi hun Jerman hu Simalungun bani tahun 1903. Anjaha ro sinuan, totap ope iramotkon hita kemitraan ai, marhitei na riap hita bani misi bersama ni gereja-gereja UEM na dong i Asia, Eropa, pakon Afrika. Halani ai, Minggu Kemitraan pasingatkon hita, paboa GKPS ai ma gereja misi na maningon totap bermitra. Marhitei kemitraan, dihut do hita mangahapkon bage ni dampak pelayanan humbani mitra-mitra ni GKPS. Ijalo hita do dukungan bani horja-horja diakonia, dukungan beasiswa hubani pandita pakon penginjil na studi lanjut, dukungan kerjasama pelayanan marhite tenaga volunteer, dukungan kerjasama pendidikan pakon bage ni horja marhasadaon, marsaksi ampa mangidangi. Haganupan in pagolpahon hubanta, paboa marhite kemitraan dihut do GKPS bani pelayanan bersama laho padoraskon horja marhasadaon, marsaksi ampa mangidangi. Marhite Minggu Kemitraan ipataridahkon hita do homa semangat kemitraan marhite na torus mambahen komunikasi na jenges hubani haganup mitra ni GKPS na adong i Jerman, Australia, Amerika, Asia, kemitraan lokal bani gereja na adong i Indonesia. Salah sada na torus ma idalankon hita, ai ma marhite dana Augustais, na dihut homa idukung mitranta na hun Jerman pakon horja diakonia na ibahen hita, termasuk marhite panggalangan sadari on. Ibagas malas ni uhur ma torus dukung hita horja diakonia on, ase lambin taridah ma tongon hasadaon pakon pangidangion na marbuah hubanta. Ase marhite Minggu Kemitraan on, ibagas malas ni uhur ma dalankon hita semangat kemitraan marhite na bermitra pakon lembaga, gereja ampa pamarentah, laho padoraskon horja marhasadaon, marsaksi pakon mangidangi. Salam Minggu Kemitraan ma hubanta haganupan, Tuhanta ma na mamasu-masu hita. Horas. Horas! Dear brothers and sisters in GKPS, right now the weather is cold and rainy here in our regions at An der Dill and in Westerwald. Nevertheless, we send you warm greetings in the name of our Lord Jesus Christ. Our separate partnership committees have now become one, and we have started working together. Tonight, the new secretary for Partnership in Asia, Reverend Daniel, is also with us. We are preparing the partnership service on May 5th, which will be celebrated in Haiger, in the nearly 1,000-year-old church where August Theis was baptized. We still remember your kind hospitality during our visit to GKPS last year, the big celebration of the 120-year jubilee of your church and the partnership consultation in Samosir. We are looking forward to welcoming some of your leaders during a partnership consultation with all the partners of EKHN, which will take place in January next year. Also, next year, we hope that there will be a chance to invite some of you to discuss further details of our school partnership between the Protestant High School in Bad Marienberg and the SMK GKPS 1 in Pematang Raya. We, your partners at EKHN, we hold you in our prayer and we hope that you do the same for us. We wish you God's blessing for your church and a blessed partnership service. Horas! Horas. Atas nama Komite Kemitraan Distrik Hagen, saya mengucapkan selamat Hari Minggu Kemitraan. Nama saya Matthias Mladek Purba. Kemitraan antara GKPS dan Distrik Hagen, Jerman, sudah berjalan selama lebih daripada 55 tahun. Kami di Hagen sudah merayakan kebaktian kemitraan pada hari Minggu yang lalu, karena ada acara perpisahan dengan Pendeta Nina Meida Saragih. Dia telah menghabiskan 1 tahun di distrik kami dan sangat memperkaya kehidupan bergereja kami. Kami berterima kasih kepada GKPS dan Pendeta Nina Meida atas kesempatan yang luar biasa ini untuk saling belajar. 120 tahun yang lalu, seorang misionaris dari Jerman maupun August Theis membawa Injil ke Simalungun. Pada bulan September tahun lalu, saya boleh ikut perayaan yubileum di Raya. Dalam kata sambutan saya, saya mengatakan betapa pentingnya orang-orang dari GKPS siap untuk membagikan kembali kabar baik itu kepada kami hari ini. Gereja kami kehilangan jemaat. Kami tidak lagi memiliki cukup banyak orang pendeta. Karena itu, kami berterima kasih atas kesediaan Anda untuk membantu kami. Dengan penuh harap kami menantikan Pendeta Fran Wilson Purba yang akan melayani di distrik kami selama 1 tahun mulai bulan Juni ini. Puji syukur kepada Tuhan atas kasih karunia dan kebaikan yang Dia tunjukkan kepada kita dalam kemitraan dan kehidupan kita. Tuhan Naibata mamasu-masu hita ganupan. Amin. Refleksi kemitraan. Minggu Kemitraan paratahkon banta hinaporluni hasadaon ampa parsaninaon laho padoraskon misi ni Naibata bani dunia on, ai ma haluahon hubani ganup jolma na adong i tanoh on. Bermitra mararti do ai marsitungkolan, marsiurupan, janah marsiidangan. Marhitei na marmitra gabe tubuh do hadameion i tongah-tongah ni ketidakadilan pakon pangodoh-odohan, ase lambin tangkas hapintoran ni Naibata manrajai tanoh on. Gereja sandiri pe, tong ope adong na parsitong-sitong diri, lobih Pasomal-somal hita ma prinsip uhur na dearan mambere ase manjalo, marpambahenan marimbangkon paimahon, sonai homa prinsip dearan mangidangi marimbang iidangi. Ai hunjon do boi tubuh uhur na marsipatunggungan ampa marsihormatan. Kristus sandiri do na parlobei patoruhkon dirini gabe jolma, mamboban haluahon na humbani Naibata. Anggo legan hita humbani hasomanta, na dear do ai ganupan. Halobihonta, sonai age halobihon ni hasoman, na humbani Tuhan do rohni in. Janah maningon bahen hamulian ni Tuhan do, age buei talenta na marlegan-legan. Lang bahenonta maningon dos songon pikiranta ganup na tinandanta. Bage do pagori in, tapi sada do akula. Maningon sisada uhur do ganup pagori ni kuria in, marsiurupan janah marsitoguan pataridahkon holong parsaninaon na jenges. Ambah ni ai, maningon basar do hita humbani ise pe, ai sarupa janah setara do ganup na tinompani in. I lobei-lobei ni Tuhan in lang lobih sangap janah lang lompou age hadoruon, ai sada do hita ibagas holong ni Kristus in. Haganup gereja, Kristus do uluni. Halani ai, pataridah hita ma holong ampa pambahenon na maronjolan bani misi ni Kristus dompak tanoh on. Ulang ma marsietek-etekan, tapi marsipatunggungan ma. Iharosuhkon Tuhan in do ase ganup jolma on sada marsihaholongan. Lang tarbahen hita age aha pe anggo pitah sahalak hita. Tapi maningon riap do hita marsijoloman tangan laho pataridah biak harajaon ni Naibata i atas tanoh on. Kuria na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus, santabi minta maaf hanami dong otik nangkonai na hurang, jadi domma ipaingat hasoman parhorja. Jadi haganup kuria bani panorang on padaskon tarima kasih ma hubani nasiam, pengurus diakonia sosial na dob mandalankon horja 7 tahun. Biasani sada periode 5 tahun, tapi nasiam mangkorjahon ai 7 tahun dokahni. Haganup ai halani Naibata do na mangurupi nasiam. Ai ma hubani Bapa Sintua Jakarmen Saragih sebagai ketua, siap ai hubani Bapa Sintua Manahan Damanik sekretaris, pakon Bapa Sintua Edurius Wan Purba sebagai bendahara. Lang dong na boi ibere kuria, tapi ibasa hanami sada ayat na gabe penguatan hubani nasiam, ai ma hubani 1 Korintus 5 ayat 58, ai pe nasiam sanina na hinaholongan, totap ma nasiam, ulang mubah-mubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Tuhan ma na torus mambere sehat nasiam, jorgit nasiam, ipasu-pasu Tuhan Naibata. Tarima kasih ma. Shalom hubanta haganupan. Tangar hita ma tingting sadari on, aha na masa pakon sihol ipamasahon. Na bertugas bani minggu na roh, 12 Mei 2024, Parambilan Pendeta Resort, Paragenda Pendeta Resort, Pandoding Sintua Jerni Purba, Partingting dan Doa Sintua RB Damanik, Parmusik Sujono Saragih, Song Leader Nyonya Boboy Damanik, Nyonya Raja Hom Hom Purba, Nyonya Hendriaman Damanik. Prokes penerima tamu, Sintua Wanris Purba, calon Sintua Mardiati Barus, Sintua Robinson Girsang. Galangan, calon Sintua Boboy Damanik, calon syamas Silvi Damanik, calon sintua Lydia Peranginangin. Keamanan pakon parkir, Sintua Sertu Sipayung, Bapak Abdi Salomo Munte, pakon Bapak Raja Purba. Koordinator Syamas Paulina Lumbantoruan. Pengkhotbah bani kebaktian Minggu pagi pukul 7.30, Pendeta Evangelis Anto Cai B. Div. KMS pukul 16.00, 18, Pendeta Zendrato Manullang, S.Pd., S.Th. Pelayan Parnaik ni Tuhan Yesus, Kamis 9 Mei 2024, masuk pukul 10 WIB. Ai ma parambilan Pendeta Reliana Sinaga, paragenda Sintua Jesri H.T. Purba, pandoding Sintua Sudirman Girsang, parmusik Rivaldo Saragi, song leader Sintua Moris Saragi, Bapa Edi Ronald Simbolon, pakon Bapa Sahman Girsang. Prokes penerima tamu, calon sintua Joni Ferson Sinaga, calon sintua Yan Rudi Saragi, Syamas Sri Wahyuni Purba. Galangan Sintua Sertu Sipayung, Sintua Surtiani Saragi, Sintua Tiona Situmeang. Keamanan dan parkir, Sintua Jakarmen Saragi, Bapa Hendra Purba, pakon Bapa Prianda Sipayung. Koordinator Sintua Bon Ariamal Saragi. Untuk kebaktian Minggu berbahasa Indonesia, masuk pukul 7.30, pengkhotbah Sintua Untung Suseno, M.Th. Partonggoan Jumat 10 Mei 2024 di sektor Jerusalem, tuan rumah Sintua Salmonsius Girsang, parambilan Sintua Edo Atir Purba, paragenda calon sintua Mardiati Barus. Untuk sektor Betlehem, tuan rumah keluarga Indra Purba, parambilan Sintua Ediman Naibaho, paragenda calon sintua Joni Ferson Sinaga. Sektor Betani, tuan rumah keluarga Darta Sinaga, parambilan Sintua Junesen Purba, dan paragenda Sintua Justina Sibarani. Untuk sektor Galilea, tuan rumah akan dihubungi oleh pengurus sektor dan diinfo di grup sektor, parambilan Sintua Robinson Girsang, dan paragenda Sintua Arab Mulia Saragi. Jeriko, untuk sektor Jeriko, tuan rumah keluarga Dear Krisdo Saragi, parambilan Sintua Jan Sabarlian Purba, paragenda calon sintua Oliver B. Purba. Sektor Makedonia, tuan rumah keluarga Sintua Alven Saragi, parambilan Sintua Edison Purba, dan paragenda calon syamas Betty Saragi. Demikian untuk partonggoan. Untuk jemaat yang berulang tahun minggu ini, dari tanggal 29 April sampai 5 Mei 2024. Tanggal 29 April ada Bapak Afrianto Damanik dan Fresi H. Damanik, keluarga Jantogu Damanik. Untuk tanggal 30 April ada Inang Leni Sinaga, keluarga Saat Martua Situmorang, dan Bapak Antonius Damanik. Untuk tanggal 1 Mei ada Inang Horminaria Sinaga, keluarga John Mula Purba, dan Nora Tiur Mariana Sinaga, keluarga Ramelson Sinaga, dan Daren Yosep Saragi, keluarga Jeffrey Fernando Saragi. Untuk tanggal 2 Mei ada Inang Meilin Purba, keluarga Haslan Damanik. Untuk 3 Mei ada Bapak Sintua Ediman Naibaho, Inang Erlina Saragi, keluarga Edward Purba, dan Hans Bezel Siringo-Ringo, keluarga Hamonangan Siringo-Ringo. Untuk 4 Mei ada Mei Sisilia Sinaga, keluarga Darta Gotama Sinaga. Untuk tanggal 5 Mei ada Inang Mentina Simanjuntak, keluarga Jan Harapan Purba, Mai Angelin Tiffany, keluarga John Fitra Girsang, Cesa Yuanita Saragi, keluarga Bob A. Saragi. Panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan Yesus. Untuk tingting keuangan bisa kita baca sendiri. Jika ada yang perlu didiskusikan bisa menghubungi PMJ, dalam hal ini Bendahara Kuria. Warta kegiatan jemaat. Sermon Kuria. Ibaen bani Kamis 9 Mei 2024 pukul 17 WIB. Ai ma manangkasi ambilan pakon sibasaon 19 Mei 2024. Ase haganup majelis pakon calon majelis sonai anggota jemaat na sihol marlajar hata ni Tuhan, ase roh ma mandihuti sermon on. Manggalang hu lobei. Minggu sadari on 5 Mei 2024, manggalang hu lobei do hita panggalangkon na se-GKPS untuk dana Augustus. Patoluhon, parnaik ni Tuhan Yesus. Bani Kamis 9 Mei 2024, ibahen hita do ibadah kebaktian parmasuk pukul 7.30 untuk bahasa Indonesia, pakon pukul 10 untuk bahasa Simalungun. Sakramen Horja Bagal Na Pansing. Bani Minggu 12 Mei 2024 ibahen hita do HBN. Halani ai ase parsir hita ma panorang uhur pakon hadirionta. Palimahon, PA Inang ari Selasa. Bani ari Selasa 7 Mei 2024 ibahen do PA Inang ari Selasa, marianan i gereja masuk jam 16 WIB, pukul 4 sore, parambilan PW Narsita Damanik. Paonomhon, PA Inang Sektor Jeriko. Dilaksanakan pada Sabtu 11 Mei 2024 pukul 17.00, tema doa adalah relasi, pengabulan doa hak Allah, Kejadian 15. Pengkhotbah Doktorandus Tiopan Manihuruk, MTh, tempat kediaman keluarga John Henry Sumbayak pakon Inang Boru Purba, Jalan Harmonika Baru. Pitu, PA Inang Sektor Betani. Dilaksanakan pada Sabtu 11 Mei 2024 pukul 17 WIB, tema pemulihan keluarga, pengkhotbah Sintua Untung Sisono, MTh. PA Inang Sektor Galilea. Pada Sabtu 11 Mei 2024 jam 17 sore, tema berkat di tengah keterpurukan. Di tempat keluarga Edward Simarmata, Jalan Bunga Herbal Medan, pengkhotbah Pendeta Ria Malau. Yang kesembilan, rapat warga Seksi Naposo. Pemilih penggantian antar waktu Wakil Ketua Seksi Naposo GKPS Padang Bulan diadakan pada hari Rabu 8 Mei 2024 pukul 19.30. Untuk Naposo, silakan menghadirinya. Yang ke-10, Marpadan Marhajobuan. Sihol Marpadan Marhajobuan Kosman Oktaniel Girsang, niombah ni keluarga Bapak Sahman Girsang pakon Inang Senyorita Saragi, Sektor 1, pakon calon tunangan ni Lola Inganta Saragi, niombah ni keluarga Sintua MR Nembang Saragi pakon Inang Berita Sembiring, hun Kuria GKPS Bekasi, Resort Bekasi. Iadongkon bani Sabtu 11 Mei 2024 i GKPS Bekasi. Yang ke-11, kegiatan HUT 60 tahun GKPS Padang Bulan. Yang pertama, Malam Pujian. Menyambut ulang tahun GKPS Padang Bulan ke-60 dengan tema Ipargogohi Naibata do Juak-juak ni, dengan subtema Horjahon ma haluahonmu marhite na lambin marurat, marbagal, janah marbuah ibagas Kristus. Panitia melalui seksi acara mengundang ganup sektor, seksi, pakon tupuan, KMB, KMS, laho marayahon malas ni uhur melalui malam puji-pujian pada tanggal 24 Mei 2024 dengan mempersembahkan lagu dengan tema puji-pujian, ucapan syukur, dan komitmen yang berhubungan dengan tema dan subtema di atas. Berhubung karena momen kita ulang tahun, dihimbau untuk tidak membawa tema lagu nuansa parutolon atau kesedihan. Pendaftaran terakhir akan ditunggu pada tanggal 17 Mei 2024 kepada seksi acara Sintua Rosma Silitonga, nomor tertera di tingting kita masing-masing. Dan yang kedua, Ayo Donor Darah via PMI akan diadakan pada tanggal 25 Mei 2024. Informasi dan pendaftaran ke calon Sintua drg. Lydia Parangin-angin dengan nomor tertera atau scan QR code di samping untuk mendaftar. Yang ketiga, lomba memasak nasi goreng Bapak antar sektor. Satu tim per sektor, terdiri dari dua orang anggota Bapak per sektor, pada hari Sabtu 25 Mei 2024 pukul 15.00. Pendaftaran ke Bapak Junaidi Saragi dengan nomor tertera di tingting. Dan yang terakhir, pelantikan pengurus diakonia sosial Padang Bulan. Iadongkon sadari on, Minggu 5 Mei 2024. Susunan kepengurusan diakonia sosial GKPS Padang Bulan tahun 2024 sampai 2029, Ketua Samas Raja Dinding Girsang, Wakil Ketua calon Sintua Maruli Tua Purba, Sekretaris Sintua Wilser Sipayung, Bendahara Sintua Nurita Rajagukguk, dengan komisaris per sektor, Sektor 1 Afrianto Damanik, Sektor 2 Inang Wardani Saragi, Sektor 3 Bapak Parmanto Haloho, Sektor 4 Bapak Edward Simarmata, Sektor 5 Bapak Rudi Turnip, Sektor 6 calon Samas Betty Saragi. Demikian tingting kita hari ini. Mari kita tenangkan hati kita, kita tunduk kepala, dan kita bersatu di dalam doa. Puji dan syukur kami ucapkan kepada-Mu ya Tuhan. Kami berterima kasih pada hari ini kami bisa satu kali lagi ya Tuhan beribadah bersama, memuji, memuliakan nama-Mu, mendengarkan firman Tuhan, bersekutu antara jemaat dengan jemaat di GKPS Padang Bulan ini. Kami berterima kasih ya Tuhan untuk setiap pujian yang boleh kami nyanyikan, untuk setiap pelantikan yang bisa kami lihat, dan setiap hal yang boleh kami nikmati dari kebersamaan kami di tempat ini. Terima kasih ya Tuhan untuk cuaca yang cerah, untuk waktu yang boleh kami pakai, untuk kesempatan kami boleh hadir di tempat ini bersama-sama bersekutu satu dengan yang lain. Pada hari ini Tuhan, kami sedang merayakan Minggu Kemitraan dengan empat mitra di Jerman, Distrik Hagen, Distrik Solingen, Dekanat an der Dill, dan Dekanat Westerwand. Kami berdoa ya Tuhan untuk kemitraan ini, biarlah berjalan dengan baik dari tahun-tahun ke depan. Kami melihat ya Tuhan, ada begitu banyak kendala, begitu banyak masalah yang dihadapi oleh gereja pada masa ini. Kami melihat jemaat yang ada di Jerman begitu sedikit dan dipenuhi oleh orang-orang tua. Pemuda-pemuda mereka tidak tertarik ya Tuhan untuk ke gereja. Bahkan mereka kekurangan pendeta. Tidak ada orang-orang muda yang mau memberi diri melayani sebagai hamba Tuhan di sana, sehingga harus dikirim dari Indonesia. Kami berdoa ya Tuhan, Tuhan yang memenuhi kebutuhan mereka akan pelayan-pelayan. Tuaian begitu banyak, tetapi penuai sedikit. Kami tahu ya Tuhan, di Jerman juga ada orang-orang yang mengenal Tuhan, orang-orang yang haus akan firman Tuhan, dan orang-orang yang butuh Injil. Di mana pun kami berada, kami selalu bertemu orang seperti itu ya Tuhan. Bapa, ajar kami untuk taat, memenuhi panggilan diri kami, sehingga dunia ini tidak kekurangan orang-orang yang melayani Tuhan, menjadi sebagai pendeta dan penginjil. Kami berdoa ya Tuhan, tantangan pada zaman ini di Jerman dan juga di Asia dan juga di Indonesia Tuhan, untuk LGBT, untuk seks bebas, untuk setiap hal-hal yang sangat menjijikkan bagi Tuhan, hal-hal yang kami hindari ya Tuhan sejak masa kecil kami, sekarang menjadi tren dan populer. Orang melakukan dosa di mana-mana, tidak mau menikah, dan melakukan percabulan dalam berbagai-bagai bentuk, mengubah jenis kelamin, dan juga merombak tubuhnya Tuhan untuk melawan Tuhan. Kami berdoa ya Tuhan untuk pola pikir yang jahat dan sesat ini. Tuhan, lindungi pemuda-pemuda kami, lindungi anak-anak kami, generasi ke depan yang akan melanjutkan pelayanan di GKPS Padang Bulan. Janganlah mereka sampai terkontaminasi oleh paham-paham seperti ini ya Tuhan. Terutama untuk jemaat-jemaat di Jerman. Biarlah lahir anak-anak muda yang baru dari sana ya Tuhan, yang takut akan Tuhan, yang dididik dengan baik sejak masa kecilnya, didoakan sehingga mereka bisa menjadi gembala di sana. Kami berdoa juga ya kondisi Indonesia ya Tuhan. GKPS juga kekurangan pendeta. Kami kekurangan pendeta untuk dikirim ke desa-desa. Satu pendeta bisa menghandle tujuh sampai sembilan kuria ya Tuhan. Sambil mengurus rumah tangga dan mengurus anak yang masih kecil. Kami kurang dana ya Tuhan untuk menyekolah pendeta, untuk menggaji pendeta, untuk bekerja satu pendeta satu jemaat. Kami berdoa ya Tuhan, suatu saat begitu banyak anak Tuhan yang diberkati dengan melimpah, ya, dan memberikan sebagian dari yang mereka hasilkan dan sebagian dari berkat Tuhan, sehingga gereja kami GKPS ya Tuhan juga mampu untuk menempatkan satu pendeta untuk setiap kuria, supaya semakin banyak yang bisa dijangkau melalui pelayanan kami ya Tuhan. Kami pada saat ini ya Tuhan berdoa juga untuk kegiatan kami selama seminggu ke depan, untuk sermon kuliah, untuk kebaktian kenaikan Tuhan Yesus, untuk sakramen horja banggal na pansing, dan juga untuk partonggoan hari Jumat. Dan juga ada PA Inang hari Selasa ya Tuhan, PA Inang sektor, PA Inang sektor Betani, dan juga PA Inang sektor Galilea. Kami berdoa ya Tuhan, Engkau pakai setiap orang yang melayani sebagai pengurus di tempat-tempat ini ya Tuhan, dan setiap orang yang bertugas, pengkhotbah yang mempersiapkan diri, biarlah bisa mempersiapkan diri dengan baik dan berkhotbah sehingga bisa menumbuhkan iman setiap kami ya Tuhan, setiap inang dan juga jemaat. Kami berdoa juga ya Tuhan, biarlah terjadi pertumbuhan rohani kami dan iman kami semakin bertumbuh. Kami semakin mencintai Tuhan lebih dari apa pun dan membenci dosa lebih dari apa pun dalam keseharian kami berwarga jemaat ya Tuhan. Kami juga berdoa ya Tuhan untuk rapat warga seksi Naposo, untuk pemilihan pengantar waktu wakil ketua, Engkau yang memilihkan orang yang baik ya Tuhan, yang takut akan Tuhan, yang mau juga memimpin Naposo menjadi lebih baik dari tahun ke tahun. Kami berdoa juga ya Tuhan untuk anak jemaat yang akan marpadan marhajabuan, untuk Kosman Oktaniel Girsang, dan juga untuk Lola Inganta Saragi. Kami berdoa dua orang ini ya Tuhan, biarlah mereka betul-betul cinta Tuhan, sudah terlebih dahulu introspeksi diri dan menyerahkan diri kepada Tuhan, sehingga ketika mereka membentuk keluarga yang baru, keluarga mereka adalah keluarga yang memuliakan Tuhan melalui apa pun dari sisi kehidupan mereka nanti ya Tuhan. Dan biarlah dari keluarga ini dihasilkan keturunan yang ilahi, anak-anak yang takut akan Tuhan, yang dididik dengan benar, dengan baik, dengan iman, sejak dari masa kandungannya, Tuhan. Kami percaya Tuhan berkati keempat orang tua dari kedua pasangan ini, ya Tuhan, biarlah bisa memakai waktu-waktu ini untuk persiapan dengan baik dan dengan sukacita mengerjakan segala sesuatunya. Kami berdoa, ya Tuhan, untuk rangkaian ibadah dan acara dalam rangka HUT ke-60 GKPS Padang Bulan. Sudah begitu panjang umur GKPS Padang Bulan, ya Tuhan, 60 tahun. Dan kami sudah melihat begitu banyak orang-orang yang mantan GKPS Padang Bulan tersebar di seluruh Indonesia dan mereka memberikan warna di mana pun mereka berada. Sehingga orang bisa melihat, ya Tuhan, bahwa jemaat ini bertumbuh dalam iman. Kami berdoa, ya Tuhan, melalui perayaan kami ulang tahun yang ke-60 ini, bukan hanya sekedar acara-acara yang banyak menghabiskan tenaga, pikiran, dan juga uang. Kami berdoa di balik itu semua, ya Tuhan, iman kami semakin bertumbuh dalam Tuhan. Kecintaan kami kepada Tuhan semakin nyata dari sehari ke hari, nampak dari ketika kami berelasi satu dengan yang lain, nampak ketika ada saudara yang mengalami kemalangan dan kami hadir di sana, nampak dari bagaimana kami memberikan persembahan dari yang terbaik yang kami miliki kepada Tuhan, bukan dari sisa-sisa yang kami punya di dompet kami atau di kantong kami. Kami berdoa, ya Tuhan, dalam 60 tahun perjalanan gereja GKPS Padang Bulan, Tuhan lahirkan orang-orang yang takut akan Tuhan dari pemuda-pemuda yang akhirnya nanti muncul menjadi majelis, menjadi PMJ di tempat ini, sehingga semakin hebat lagi pelayanan GKPS Padang Bulan, ya Tuhan. Pakai kami, ya Tuhan, untuk melayani, untuk menginjili, untuk membimbing orang-orang supaya mereka mengenal Kristus. Terima kasih, ya Tuhan. Kami juga berdoa juga untuk pengurus diakonia sosial yang baru saja dilantik. Kami bersyukur untuk pengurus diakonia sosial yang lama yang telah memberi diri, yang kami lihat selalu hadir di setiap acara-acara kemalangan, ya Tuhan. Kami berdoa untuk pengurus baru. Engkau kuatkan mereka, ya, teguhkan hati mereka untuk melayani dengan sukacita dalam setiap kegiatan, di samping dari mereka juga harus menghidupi keluarga dan mengurusi pasangan dan juga anak-anak. Kami berdoa, ya Tuhan, berkati rumah tangga mereka, berkati istri, pasangan mereka, suami mereka, anak-anak mereka, dan biarlah semuanya bisa dengan sukacita mendukung pengurus diakonia sosial yang baru untuk melayani Tuhan dengan full power, ya Tuhan. Kami percaya Tuhan terus memelihara dan menjaga kami. Biarlah tim diakonia sosial pengurus yang baru bisa menjadi perpanjangan tangan gereja, ya Tuhan, untuk menjangkau jemaat-jemaat yang sedang kemalangan, yang sedang sedih, yang sedang duka. Dan kami percaya, Tuhan, bahwa kemuliaan-Mu dinyatakan melalui setiap acara-acara yang akan dilaksanakan. Terima kasih, ya Tuhan, kami serahkan ibadah kami selanjutnya dalam tangan pengasihan-Mu. Kami percaya Tuhan pakai kami dan pimpin kami terus-menerus. Di dalam nama Anak-Mu Tuhan Yesus kami berdoa dan bersyukur. Amin. If you're happy and you know it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, and you really wanna show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, and you really wanna show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, turn around. If you're happy and you know it, turn around. If you're happy and you know it, and you really wanna show it. If you're happy and you know it, turn around. If you're happy and you know it, nod your head. If you're happy and you know it, nod your head. If you're happy and you know it, and you really wanna show it. If you're happy and you know it, nod your head. If you're happy and you know it, shake your legs. If you're happy and you know it, shake your legs. If you're happy and you know it, and you really wanna show it. If you're happy and you know it, shake your legs. If you're happy and you know it, snap your fingers. If you're happy and you know it, snap your fingers. If you're happy and you know it, and you really wanna show it. If you're happy and you know it, snap your fingers. If you're happy and you know it, and you really wanna show it. If you're happy and you know it, clap your hands. Shalom. Horas, jala selamat hari Minggu di hita saluhutna, orang tua nami, ompung, abang, kakak, dohot ade-ade nami di gereja on. Sadari on, roh do hami sian TK Efrata, i ma na naeng pasahathon puji-pujian marhitehon tutu hata pardongan basa i, jala siala haroro nami, marpangindoan nami tu angka orang tua nami, nang adong gellengna ade-ade nami na naeng masuk TK, harap situtu do roha nami asa marsikola di sekolah nami, i ma TK Efrata, Kompleks Pamen Padang Bulan, di siala saluhut pangindoan nami, parjolo hami siswa-siswi TK Efrata, nang pe mis-mis nami mang do mauliate. One, two, three, go! Domma selesai acara khusus, sihol ma hita manangar hata ni Tuhan, na laho ipadas juak-juak ni Bapa Pendeta Jan Sarman Purba, Praeses Distrik 4. Alo-alo hita hata ni Tuhan, dodingta humbani Haleluya nomor 446, ayat 1 pakon ayat 2. Sisada angkula do hita ganupan. Tanda ni sisada angkula do hita, rap marpangarapan bani goluh in. Nai do bani horja, rap marsiurupan, ulang dong na marsidalian ijin. Dodingkon hita ayat 2. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na tarlobih, in ma na manrajai uhur pakon pingkiran nasiam, laho manjalo pakon mangkagoluhkon hata ni Tuhan Naibata. Ibagas Kristus Jesus, ondos hu Bamu ma hanami, Tuhan. Amen. Syalom ma hubanta haganupan. Horas ma hubanta. Mejuah-juah ma banta karina. Jahowu. Enjuah-juah. Halani minggu kemitraan do ai, ase husobut haganup, ulang dong na halioan bani sobutan pakon sapa ni hita habatahon. Bapa inang kuria na hinaholongan ni Jesus, ambilan banta bani minggunta minggu Rogate sadari on, ai ma na isuratkon bani Injil Mateus, bindu 7 ayat 1 das hubani ayat 11. Dear ase basa hita margantian. Hata ni Tuhan mangkatahon pasal na manguhum-uhumi hasoman. Ulang hanima manguhum-uhumi, ase ulang hona uhum hanima. Mase ma patorih-torihonnima silbak-silbak na bani mata ni saninamu, hape na satiang na ibagas matamu seng ididah ho? E sipakulah-kulah, parlobei ma padarat tiang na bani matamu, dob ai pe ase uhurhon sonaha pangumpatmu bani silbak-silbak na bani mata ni saninamu. Pindo hanima ma, sai na bereonni do bannima, pindahi hanima ma, sai na jumpahan do hanima, hartuki hanima ma, sai na bukaonni do bannima. Ai ise ma hun bannima jolma, na mambere batu bani anakni anggo ipangindo indahan? Gari hanima parjahat mambotoh mambere na madear bani anaknima, samintolah ma Bapanima na i nagori atas ai ma, lang mambotoh mambere arta na madear bani na mangindo hu Bani. Amen. Martuah ma na manangar hata ni Naibata anjaha na mangkagoluhkonsi. Marpingkir nongkan au i tempat basahan. Sanggup pe nani kuria on manangar sajam au marambilan nuhu. Jangan-jangan banyak yang gelisah. Buei mangkorhon dosa. Tapi hupersingkat pe, Bapa Inang. Ulang sompat mardosa nasiam. Yang penting padat, singkat, berisi, dan iman kita bertumbuh. Amin. Ai do na porlu, lang porlu ganjang. Singkat, marisi, aha isini, aha siboanonkon hu rumah. Ai kadang bahat do ita on, aha nongkan isi ni ambilan ai, lang huantusi aha ambilan ai. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, ambilanta on ibagi dua. Ayat 1 das hubani ayat 6, ai ma pasal na manguhum-uhumi. Dobkonsi ai na paduahon, ai ma ayat 7 das hubani ayat 12, pasal na martonggo. Ambilanta on ai ma lanjutan ambilan i atas dolok. Ai ma na laho patugahkon ruhut-ruhut pasal mandalankon pargoluhan on ibagas na mangirikkon Tuhan Jesus. Ai do ase tegas isobutni sekaligus kritikan ambilan on hubani halak Parisei na selalu mencari-cari kesalahan. Bapa Inang hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, isobut bani ambilanta on. Na parlobei nini, ulang hanima manguhum-uhumi, ase ulang hona uhum hanima. Tangkas do isobut bani ambilanta on. Ulang hanima manguhum-uhumi. Janah lang dong hak ibere Tuhan hubanta untuk manguhum-uhumi sesama jolma. Lang adong hak. Halak na gati manguhum-uhumi ai ma mencuri kuasa Tuhan dalam hidupnya. Ai ise gak ni ham? Ise gak ni hita on? Aha halobihanmu? Yakin do au, ada kelebihan, ada kekurangan setiap manusia. Tapi gati hita, kelebihanta do ibaen hita laho mangidah, mambandingkon age hasoman na legan. Bapa Inang kuria na hinaholongan ni Tuhan. Ongga mamboban PA au bani inang. Husiapkon ma dua lembar tulisan kertas kosong hubani inang na mandihuti PA ai. Jadi husobut ma bani sidea, tolong tulis nasiam hahurangan ni hasomanmu pakon halobihan ni hasomanmu. Tulis nasiam ma hahurangan bani salambar on, tulis nasiam ma halobihan bani na salambar on. Botoh nasiam do aha jawabanni? Bahatan hurang salambar manulis hahurangan ni hasomanni. Tolu dasa tarpatugahni halobihan ni hasomanni. Hita ganupan, memang itulah kita. Ase horja na simurahan, horja na paling sodap, ai mangerumpi. Manorihi pakon mansahapkon hahurangan ni hasomanta. Bahkan hurang sadari mansahapkon pakon mancaritahon dalam hal mangerumpi bani halobihan hahurangan ni hasomanta. Memang itulah manusia. Ase rapuh tumang do haporsayaonta pasal manghadapi pardalanan ni goluh on. Ai kan gati do halak, gati do hita maseda halani sahap ni halak. Gati do hita mardosa halani sahap ni halak. Seng tarlarangi hita halak marsahap. Anggo pala do iparimbagaskon hita sahap ni halak, age au sandiri manangi-nangihon sahap ni kuria in, podoan do au. Sederhanalah. Kan ra do kuria in mangkatahon, ih, birong preses ai tene nini. Nailah nini, kan bisa do berpengaruh hubangku. Boi do maseda au. Anggo ningku lah, ai ho gak ni naha ma dibah bontarmin, Kan sambut kita. Tapi mari positif melihat. Anggo birong au nini, marlulur au. Sonaha ase putih hape. Selesai. Buei do halak mangkatahon, ih mase merung pareses in nini. Na hurang gizi do gak nini. Anggo na paruhurhon ai bapa inang. Maseda do hita. Anggo sonai nini halak, hupalaga mangan, ase mombur au. Sederhana kan. Ulang halani sahap ni halak gati hita mardosa. Gati hita maseda hubunganta pakon sesama hasoman. Ai do ase ambilanta on ai ma tujuanta mangirikkon Jesus. Sonaha hita boi pataridahkon kemitraan, bersahabat yang baik antara satu dengan yang lain. Bersahabatlah, jangan jadi toksik. Bersahabatlah, jangan menjadi racun dalam kehidupan on. Ase prinsip bani kehidupanta bapa inang, jangan racuni dirimu dengan kebencian, tapi siramilah dirimu dengan cinta kasih sayang. Amin. Kan boi ma hita mulak. Haganupan na hinarga ni Tuhanta. Pasal holong pe, gati dope hita ragu, age suami istri. Banyak yang ragu. Au sihol marcerita pasal holong. Dong sepasang suami istri marhuta daoh hun kota. Ulang antara daoh hun kota, hun dalan banggal pe daoh pe rumah huta ni sidea on. Artini, pardalanan hun huta ni sidea on hu pasar banggal mambuat motor, perjalanan hampir 2 jam, manlopusi harangan ganjang. Sada panorang sihol ma sidea hu kota. Tap aha bolion ni sidea ai, sidea ma ai. Jadi mardalan ma sidea manlopusi harangan ganjang, laho hu pasar banggal, laho mambuat motor anggo lopus bus laho hu kota. Jadi mardalan ma sidea na dua, bapa pakon inang on. Jadi roh ma nini inang on, "Bapa, naha anggo marcerita ma hita sanggah mardalan on hita, ase ulang terasa loja," nini inang on. "Dear inang, pungkah ham ma ceritanta, ase ulang terasa hita loja mardalan laho pasar banggal," nini bapa on. Nai ma sidea marcerita, marcerita, hampir-hampir bois ma cerita. Icoba inang on ma manungkun bapa on. Nini sonon, "Opa." "Aha inang?" "Dong pe holongmu hubangku songon na martunangan on di?" Mintor sihap do bapa on. "Ia dong ma ge, lang mubah inang, malahan tambah," nini bapa on. Sanggah ai pe baru isahapkon sidea holong, mintor ma roh gipul hun harangan laho mandorab sidea. Mintor manlumpat ma bapa on manangkih hayu menyelamatkon dirini. Ipaturutni do inang on berhadapan pakon ni gipul. Sebelum ai tene, ulang holi loja masahapi gipul. Itandai nasiam do gitu gipul? Beruang ya. Sepakat ma hita beruang. Nai ma inang on pasrah berhadapan pakon ni gipul. Ipaundukni ma hundul inang on, "Terserah kaulah gipul, aha baenonmu bangku." Anggo bapa on tenang do ia manangkih mangidah-idah aha na masa baenon ni gipul on hubani bapa on, hubani inang on. Naha ma halak na pasrah, isummahi gipul on inang on, sip dassa inang on. Isummahi gipul on pinggol ni inang on, sip dassa bapa on, sip dassa inang on. Naha ma na pasrah, lang adong berkekuatan, pori hulawan pe talu do au nini inang on. Hundul dassa ia lalap, anggo bagas uhurni, ai naha do bapa nami on ihurupi pe lang au nini. Sonai ma, sonai ma, bosan ma gani gipul on manummahi inang on pakon tak maraha ma deba uhur ni gipul on, mulak ma gipul on hu harangan. Lang piga dokah turun ma bapa on humbani hayu on. Dengan bangganya Isungkun, lang dong mahua ham inang, lang pa, lang dong mahua au, sehat do au kan. Ai pe dau sangka do taki harat gipul ai ham, tapi kau ai gipul ai nokon i borita nami baen gipul ai. Lang dong i kahua gipul ai au, tapi dong do sahap ni gipul ai hubakku. Aha sahapni? Seng tarpake i suamim ai. Nai ma nini gipul ai bapa. Hita ganupan, dalam rumah tanggata pe gati do hita diragukan holongta. Sanggah marduit do hita boi bermesraan. Tapi kalau ketika masa susah, saya kira masih dipertanyakan do pe ra age holongta tene bapa inang. Tapi marilah menjalin kasih yang utuh, apapun yang terjadi, bagaimanapun keadaanta. Halani ai do kekuatan. Justru ai do age nini bani ambilanta on, jangan menghakimi, karena Anda juga pasti dihakimi. Mase ulang manguhumi hita nini bani ambilanta on. Halani hita pe terdakwa do. Bagaimana seorang terdakwa yang mau menerima hukum berani untuk menghakimi sesamanya? Tontu marhiteihon ia, imampuhon do hita menjadi sahabat yang baik. Sahabat yang baik. Sahabat yang setia. Saling membangun, saling mendukung, jangan saling menyakiti sesama hita ciptaan pengikut Yesus Kristus. Nuhu ai do nini age bani ambilanta on tene. Dob ai nini bani ruhut-ruhut ni na manggoluh mangirikkon Jesus. Ulang hita mangindahi kesalahan ni halak. Silbak-silbak bani matanta lang ongga ididah hita. Songon na husobut, mencari kesalahan gampang. Ongga do dong sada kelompok ngerumpi ni inang mandihuti kebaktian pamasu-masuon partongah jabuan. Ijin masuk pengantin, sepasang pengantin on. Anggo halak mangidah, domma jenges. Goranni pe na hun salon. Lang mungkin ru samborni kan ai do. Tetapi dia makin cantik. Dan kadang lang songon rupani be sipata halani jenges ni pengantin on. Tapi inang kelompok na ngerumpi on, boi dape tong mencari kekurangan. Jenges pengantin naboru ai tene, nini. Tapi dong hurangni, aha ma ai? Lang adong landongni, nini. Dicoba do tong mencari kekurangan. Memang itulah na lang marbayar on hita mencari kekurangan ni hasoman. Janah gati do masuk akal homa ai. Kebiasaan mencari kekurangan selaku orang pengikut Kristus harus kita tinggalkan, Bapa Inang. Ase dear hita on. Ai dasa resep kehidupan on. Ai dasa resep ni goluhta on. Saling berbagilah, saling menolonglah. Kalau Anda banyak berkat, bagikan berkat itu supaya mengalir lagi berkat itu, tambah mengalir lagi, tambah mengalir, bakal lang terhitung kita sebagaimana banyaknya berkat Tuhan yang sudah kita terima dalam hidup ini. Cerita na paduahon. Marceritalah kita, tapi das hata on. Ongga tarbasa au cerita do namin on, tapi bermakna bani kehidupanta. Dong sada halak Batak kaya, pelit. Halak Batak kaya, pelit. Bani sada panorang marbuah ma kebon manggani. Mabean ma manggani. Ulang antara hu gareja, hu tetanggani pe lang ongga ibereni buah ni manggani. Halani ai buei ma halak manangko manggani on. Itangkoi halak ma manggani on halani politni. Itorihni ma hu kobun, ia songon na hurang do manggangkon nuhurni. Pasti dong do na manangko on nini. Itulisni ma bani kobunni ai, ai ma solsol do 551 dilarang masuk. Siap ilengketkonni pasal 551 on, mulak ma ia manorih kebonni on. Ia songon na marhurang do tong. Pasti dong do tong na manangkon, mau hutulis 551 dilarang masuk. Sai dong do tong na manangkon manggakkon nini. Halani ai tukarni ma use, lang 551 be. Itulisni ma, kalaupun yang pemilik mangga ini tidak tahu siapa pencuri mangga ini, tapi Tuhan Yesus tahu siapa yang mencuri mangga ini. Lengketkonni. Puho ia, langsung ma ia hu kobun manggani on. Ih, hurang tong. Dong do tong na manangkon nini. Ai naha do halak on? Na lang mabiar bani Jesus benani. Jadi tarbasani ma na itulisni on, itambai halak ma ijai. Kalaupun Jesus tahu siapa pencurinya mangga ini, tapi dia tidak mau mengasih tahu kepada orang yang pelit seperti Bapak. Artini, Bapa Inang, salinglah. Lang mungkin manggoluh pitah hita tumang i atas tanoh on. Kita harus saling membutuhkan, saling manopang. Anggo ninuhurhu, anggo pitah au do asa manggoluh i atas tanoh on, panganon ni rongit pe hurang do au. Ai ma prinsip. Karena itu bersahabatlah. Jangan menyakiti, apalagi menghakimi. Jelas disobut bani ambilan on, jangan menghakimi. Ulang mangidah silbak-silbak bani mata ni halak, tangkas banta, hape bani matanta lang ididah hita. Kadang rabun do hita mangidah keberhasilan ni halak, tapi jelas matanta melihat kekurangan ni hasomanta. Robah hita ma ai, Bapa Inang, bertobatlah. Halani dohor ma harajaon ni Naibata. Anggo sonai do, anggo ulang hita manguhumi, aha do na iharapkon bani ambilan on? Berdoalah. Berdoalah. Ninuhurhu lang pala iajari be parpadang bulan on soal na martonggo. Lang pala iajari be. Taling mangkagoluhkon na mandora nuhurhu. Anggo soal apa arti doa, apa arti parsonaha martonggo, kita sudah tahu semuanya. Tapi perlu patugahon nami. Dong piga-piga tokoh gereja na mangkatahon. Anggo Emil Brunner mangkatahon, doa adalah napas iman. Doa adalah napas iman. Orang yang beriman, hidupnya di dalam doa. Doa adalah kekuatan yang luar biasa di dalam hidupnya. Ase ai do ia barani mangkatahon, doa itu adalah napas iman bagi orang percaya. Beda songon Martin Luther. Martin Luther mangkatahon, tonggo ai ma hosah ni halak na porsaya. Bahkan John Calvin mangkatahon, doa itu adalah ukuran iman. Semakin banyak kita berdoa, semakin kuat iman kita. Semakin sedikit kita berdoa, kerdil iman kita. Tidak pernah kita berdoa, iman kita tidak ada. On ma pengakuan ni John Calvin. Halani ai, tonggo adalah kekuatan. Mase manjadi kekuatan? Lang boi hita manggoluh, Bapa Inang, anggo lang pangurupion, pangkasomanion ni Tuhan bani goluhta on. Sehebat aha pe hita, Tuhan manjadihon ai haganup. Sepintar apa pun kita, doa itu adalah kesempurnaan i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta on. Halani ai humbani na dua sihol padason ni ambilanta on hubanta, ulang menghakimi, tapi goluh sipartonggo ma hita. Ase jelas hubanta, goluh sipartonggo, hidupnya dibentuk oleh doa yang luar biasa i tongah-tongah ni goluhta on. Bahkan nini Tuhan Jesus mangkatahon, musuhmu pe tonggohon nasiam ma. Dan memang horjanta ai ma manonggohon. Horjanta ai ma mangondoskon haganup. Sura-suranta, pengalamanta, aha na sihol jaloonta humbani Tuhan. Artini hape, tonggo ai ma hubungan yang intim dengan Tuhan. Ai do ase nini bani ayat 7 isobut, pindo hanima ma, sai na bereonni do bannima. Pindahi hanima ma, sai na jumpahan do hanima. Hartuki hanima ma, sai na bukaon do bannima. Ketika kita mengadakan usaha, anggo dong do usahanta mangindo hubani Tuhan, Tuhan tidak akan pernah mengecewakan kita. Lang rugi mangindo, Bapa Inang, lang rugi. Ongga do nini sada pandita mangkatahon sonon. Ambia, lang rugi hita mangindo. Pori mangindo hita lang dong bani satu-satu. Bani pe lang adong, bakku pe lang adong. Tapi anggo ibereni hita mangindo, berarti ia pe maruntung, au pe maruntung. Jadi lang dong rugini mangindo, terlebih age hubani Tuhan. Karena Tuhan tahu apa yang terbaik mau yang diberikan Tuhan untuk setiap kehidupan orang percaya. Iboto Tuhan do aha na porlu banta, Bapa Inang. Iboto Tuhan do sonaha hita. Iboto Tuhan do aha kebutuhan di tonga-tonga ni goluhta. Anggo pala marsipatugahan hita tentang doa, banyak cerita doa yang mau kita berbagi di tonga-tonga ni hasadaonta on. Tapi biarlah apa yang kita alami dengan buah-buah doa, tonggo-tonggo ni hita na porsaya hubani Tuhan, biarlah itu menjadi kemuliaan bagi Tuhan, mempererat hasadaonta, ase ibagas tonggo, saling mendoakan, saling marsitonggoan ma hita ibagas pardalanan ni goluhta on. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta. Na parpudi sahali na sihol sobuton nami. Tugasta ai ma saling marsiurupan. 3 minggu na salpu mar-Zoom meeting hanami pakon mitra kerjanta, mitra iman haporsayaonta pakon distrik Solingen i Jerman. Dong ramah tamah ni hanami piga-piga pengurus distrik 4 kerjasama pakon ni distrik Solingen i Jerman. Bani parsahapan ai salah sada ai ma sonaha keadaan hakaristenon i Jerman pakon ni i Indonesia. Husungkun ma sidea hasoman pandita bani distrik Solingen. Ningku sonon. Sonaha do pertumbuhan ni haporsayaon ni halak Kristen na adong i distrik Solingen secara khusus dan secara umum i Jerman, ningku. Songon na laho tangis pandita ni sidea ai. Nini sonon, Pak Pendeta, Pak Praeses, maafkon au, anggo jujur au berkata, patugahkon keadaan nami. Hinan hanami mayoritas orang Kristen i Jerman. Sonari minoritas na mando hanami, karena sudah banyak warga gereja meninggalkan kekristenan, bahkan sudah banyak gereja beralih fungsi menjadi kesenangan-kesenangan bagi orang na hinan halak Kristen. Bahkan lang dong piga be, sontong gonokkon ai do. Bahkan lang dong piga be halak Jerman na ra jadi pendeta muda. On ma pergumulan nami. Dan kami sungguh bersyukur kalau di Indonesia Begitu banyak penuh gereja beribadah kepada Tuhan. Dan itulah iman orang Kristen yang ada di Indonesia. Sompat dope nasiam membangun gereja. Banggal-banggal do gereja nasiam. Ikeluarhon nasiam do dana humbani rumah tangga ni bei untuk menyumbangkan membangun satu gereja. Puji Tuhan. Itulah pertumbuhan yang luar biasa orang Kristen yang ada di Indonesia. Anggo hanami manjual gereja na mando sonari, ase dong biaya hidup nami, kata beberapa orang pendeta yang ada di distrik Solingen bani panorang 3 minggu na salpu. Ai ma pergumulan ni sidea, Bapa Inang. Tontu marhitehon ni aha ma na boi baen hita. Nini sidea mangkatahon, doakan kami supaya orang-orang yang sisa menjadi Kristen dapat menjadi garam dan terang i tongah-tongah ni pardalanan ni hakristenon i dunia on. Nai ma keadaan nami, nai ma kondisi nami. Lang dong na boi tarsalahkon hanami. Tapi memang begitulah perjalanan orang-orang Kristen i atas tanoh on. Gampang meninggalkan, ingin bebas dan tidak mau terikat dengan Tuhan yang membimbing hidupnya. Ai do alasan ni sidea. Domma jolma sonari hanami ijon lang be ra be iatur oleh gereja. Tapi sudah dia mengatur dirinya dan dia menjadi Tuhan bagi dirinya. Anggo domma tongon ia menjadi Tuhan bani goluhni, ai aha nari be tongon. Aha nari be harapkonon humbani gereja anggo domma sonai. Tontu itulah pergumulan. Tontu sidea pe mitranta do, Bapa Inang. Mitranta do sidea. Tontu selaku mitranta hita, mari saling mendoakan, mari saling mendukung untuk hadearon, ase pertumbuhan ni halak na porsaya boi tetap ibagas na utuh, kuat, dan saling memperhatikan. Tontu ai do age bani ambilanta on isobut. Lang ongga Tuhan mambere ulok. Lang ongga Tuhan mambere na lang madear, racun hubani indahan na ipangindo hita hubani. Tuhan tetap memberikan yang terbaik. Karena Tuhan memberikan yang terbaik, memberikan kebutuhanta, mencukupi kebutuhanta. Tentu selaku orang yang telah menerima berkat dari Tuhan, bersyukurlah, berterima kasihlah. Jadi ma hita on hasoman, saling mendukung, saling marsipaingatan, saling membangun iman ibagas hasadaon na utuh. Tuhan mangkaholongi, Tuhan mamasu-masu hita. Amin. Martonggo hita. Terima kasih Bapa nami na i surga, na dob mambere hikmat bannami manjalo pakon mangkagoluhkon hatamu na dob ondos hubannami. Sorapkon Ham Tonduymu bannami, Tuhan, ase boi hanami mangidah na madear, mangkaporsayai Ham, janah mangondoskon dirinami hu Bamu. Pasu-pasu Ham hanami ase gabe hasoman na gok ibagas malas ni uhur ma hanami, hasoman sahaporsayaon, hasoman na membangun relasi, bukan menyakiti, tapi gabe berkat hanami sesama hanami. Padaoh Ham bannami sifat na manguhum-uhumi, Tuhan. Halani lang dong haknami manguhumi. Tapi bangun Ham ma hadirionnami di dalam saling marsitonggoan hanami ibagas harosuh ni uhurmu. In ma sura-suranami, Tuhan, in ma harapanmu hubannami. Sai saut ma ganup sura-suramu in, ibagas na mangirikkon Ham hanami, gabe harosuhmu ma jumpah i tongah-tongah ni hasadaonnami. Pasu-pasu Ham ma ganup hanami na beribadah on, Tuhan. Goki Ham ibagas malas ni uhur. Pasu-pasu Ham horjanami, aktivitasnami. Tambah-tambahkon Ham rejeki i tongah-tongah ni aktivitasnami. Ase gok malas ni uhur ma tongon hanami. Totap hanami ajari Ham martarima kasih, mangkamalaskon buei ni pasu-pasu na dob ondos hubannami. Pasu-pasu Ham kuriamu na marmalas ni uhur, na berulang tahun perkawinan, ulang tahun kelahiran, haganupan in Tuhan, pasu-pasumu do. Sai Ham ma na mangkasomani haganup, lambin ganjang ma umur ni sidea, lambin bere hikmat ma sidea mandalani pardalanan ni goluh on. Totap marondos hu Bamu. Tuhan Naibata Bapa nami, bani pardalanan ni goluh nami on buei tumang perkara-perkara kehidupan na sulit, na maningon ihadapi hanami. Halani ai, togu Ham hanami Tuhan, urupi Ham hanami. Pamonang Ham hanami mandalani haganupan in, ase totap hanami marondos hu Bamu, marhasoman Ham, monang hanami bani pardalanan ni goluh on. Tarima kasih ma Bapa. Itonggohon hanami homa niombah ni kuriaMu, na marsikolah, na mancari horja, na mancari jodoh, hu Bamu ma iondoskon hanami haganupan in Tuhan. Urupi Ham sidea, hasomani Ham, pasaut Ham sura-sura na madear bani sidea ganup, totap sidea marpangarapan hu Bamu. Saut ma ganup sura-sura na madear, na sihol jaloni niombah nami hu Bamu. Idop ma Ham Tuhan. Atap adong na boritan, na opname, na pemulihan, hu Bamu ma iondoskon hanami haganup sidea Tuhan. TanganMu na gok pasu-pasu in ma manjamah sidea sada persada, ase boi jumpahan hamalumon sidea. Boi sidea mandaihon mujizatMu na luar biasa. Jumpah sidea ma harapan ni sidea malum humbani parnaboritonni. Idop ma Ham Bapa ibagas Jesus, mangaku hanami bani salah dosa nami. Ampuni Ham hanami Tuhan, ase talup hanami manjaloni idop ni uhur pakon pasu-pasu na sihol bereonMu pe bannami. Ibagas Kristus Jesus martonggo hanami hu Bamu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Manggalang hu lobei do hita. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, ihatarimakasihkon hanami do pasu-pasu na humbamu, na gabe bohal bannami mandalankon goluhnami. Humbani pasu-pasumu in, ipasisih hanami na gabe galangannami hubamu. Ibotoh hanami do na so ongga marpunsa holong ampa pambahenanmu, na patorsahon goluhnami. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, na gabe hiteinami martarima kasih hubamu. Ibagas Kristus Jesus, na dob manggalangkon diri bahen haluahonnami, ipadas hanami tonggonami hubamu. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami, ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah hagigihon nasiam ma na jahat. Haholongi nasiam ma na madear, anjaha pajongjong nasiam ma uhum i horbangan. Mulak ma nasiam ibagas malas ni uhur. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Shalom ma hubanta haganupan, Bapa Inang.